Инсанрин рикӀер пуд жуьре ава: сагъ-сагълам, азарлу ва кьенвай мейит. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Аллагьди سبحانه وتعالى Аш-Шуара сурада лагьанва: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Вични я мал-девлетди, я рухвайри менфят тагудай юкъуз, анжах вич Аллагьдин патав сагъ рикӀ гваз атайдалай гъейри. Вуч лагьана? Сагъ рикӀ гваз атайдалай гъейри. Яни анжах саламат жезвайди къиямат югъ гьа инсан я. Сагъ рикӀ авайди, ам саф мусурман я. Адан рикӀе са Аллагьдилай гъейри мад садни авач. Адан шагьватар Аллагь Тааладин эмирриз акси туш ва адан рикӀе Аллагь Тааладин хабаррикай Къуръан ва суннада атанвай шак авай туш. Аллагь Тааладилай гъейри ибадат ийизвай туш мад садазни. РикӀ михьи я, саф я. Халис рикӀивди ибадат ийизвайди Аллагьди سبحانه وتعالى. Амалар шерик авай туш, ширк гунагь ийизвай туш. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин суннадилай, гьадан рехъ, гьадан шариатдилай гъейри маса инсанар уьмуьр тухудай, рехъ къалурдай, суд-дуван ийидай къази кьазвай туш. РикӀ михьи, саф я, Аллагь Тааладилай гъейри мад садакайни кичӀезвай туш. Анжах Аллагь Тааладал умуд ийизва, гьадаз далу яна таваккул ийизва, тавба авуна гьадан патав хквезва. Анжах Аллагь Таала пара кӀанзава ва гьадан патав вичи вич агъуз кьуна, Аллагь Таала пара кӀанз, кичӀе яз, вине кьазва гьам. Идаз са инсан пара кӀан хьайила, анжах Аллагь Тааладиз пара кӀанзава лугьуз пара кӀан жезва. Са инсан дакӀан жезва, анжах Аллагь Тааладиз гьам дакӀанзава лугьуз дакӀанзава. Пара вахтара кис жез рахадайлани анжах хийир рахазва, Аллагь Тааладиз хуш къведай гафар лугьуз. Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанва: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. Эй иман гъанвайбур, Аллагь Тааладилайни ва адан расулдилай вилик акатмир, яни Аллагь Тааладин ва расулдин гафунилай жуван гаф вилик кутумир, жуван фикир, нефс ва шагьватар вилик кутумир. Къуръандин аят ва гьадис атайла кьабулзава, кис жезва, теслим жезва, табе жезва. Вири амалариз агакь тавурлани, багъишламиш тӀалабиз, астагъфируллагь лугьуз, ва хатариз аватайлани тавба ийизва, вучиз лагьайтӀа адаз чизва Аллагь Таала التواب الرحيم тирди, пара тавбаяр кьабулзавай, рагьимлуди тирди. Кьвед лагьай жуьре рикӀ кьенвай мейит я, Аллагьди вичи саламатрай. Ахьтин рикӀе яшайиш авай туш, ахьтин инсандиз вичин Рабби чизвач, я адаз ибадат ийизвай туш, я Аллагь Тааладиз кӀандайвал ийизвай туш, я Аллагь Таалади ракъурнавай пайгъамбарар тестикьарзавай туш, я Къуръандин аятар. Адаз рехъ къалурзавайди вичин нефсин шагьватар я ва вичиз кӀандайвал. Гьатта а карда Аллагь Таала ажугъламиш хьана, хъел къвез хьайитӀани, ада фикирни гузвай туш. Адаз Аллагь Тааладилай гъейри масабур кӀанзавайди я, Аллагь Тааладиз дакӀанзавай инсанар, Аллагь Тааладикай хьиз масабурукай кичӀезвайди я, масабуруз умуд ийизва ва маса махлукьатар вине кьаз, гьабурун вилик вичи вич зелиларна агъузарзава. Вичин нефсиниз, шагьватдиз пара кӀанзавайди пара кӀан жезва. Вичин нефсиниз дакӀанзавайди дакӀан жез. Гун, къахчун вичин нефсиниз кӀандайвал. Адан уьмуьр кьиле тухузвайди адан нефс я, ва рехъ къалурзавайдини адан шагьватар, ва и кардин себебни адан авамвал, жагьилвал ва ахиратдикай къайгъусузвал. Ва ахьтин инсан анжах шейтӀандин рекьяй физвайди я, яни анжах гьадаз ибадат ийизвайди я. Дуьньядин мал-девлет хьайила хвеши жезвайди я, тахьайла ажугъламиш жез. Ихьтин инсанрихъ галаз акахьун азарлувал я, абурухъ галаз яшамиш хьун зегьер я ва абурухъ галаз ацукьун гьалак я, инсан телеф жезвайди я. Ихьтин инсанрикай яргъал хьухь гьа. Пуд лагьай жуьре рикӀер азарлу рикӀер я. Абуру уьмуьр яшайишнава, амма азарарнава. Адан рикӀ яшамиш жезва, вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладик иман гъанва. РикӀ халис я ва тек са Аллагь Тааладал таваккул ийизва. Ва гьакӀани рикӀе шагьват пара кӀан хьунин азарарнава. Пехилвал, вичи вич вине кьун, вич вичел рази хьун, вичи вич хкажун, дуьньяда фасад авун. Ихьтин рикӀ авай инсан юкьвал алайди я. Са патакай Аллагь Тааладин рекьиз эвер гузва, са патакайни шейтӀанди шагьватриз эвер гузва. Гагь икӀ аватиз, гагь гьакӀ аватиз авазва, Аллагьди вичи саламатрай. Чир хьухь, стха, азарлу рикӀ саламат хьунни мумкин я, гьелек хьунни мумкин я. Аллагьди вичи саламатрай. И пуд жуьре рикӀерикай Аллагь سبحانه وتعالى Аль-Гьаж сурада раханва, лугьузва Аллагьди سبحانه وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Ва чна валай вилик ракъурай гьар са расулди ва пайгъамбарди, Аллагьди ракъурай аятар кӀелдайла, шейтӀанди адан кӀел ник кутазва, яни чӀуру фикирар кушкушзавай, пайгъамбарри кӀелзавай аятрикай инсанар къакъудун патал, ва Аллагьди шейтӀанди вегьезвайди, яни кутазвайди квадарзавай, ахпа Аллагьди вичин аятар мягькемарзавай. Ва Аллагь вири чидайди камаллуди я. Ада шейтӀанди вегьезвайди чпин рикӀера азар авайбуруз ва чпихъ къван хьтин векъи рикӀер авайбуруз синемишун яз авун патал, ва гьакъикъатда зулумкарар яргъал чаравиле, гьакъинкай еке душманвиле ава. Ва чпиз Аллагьди чирвал ганвайбуруз гьакъикъатда ам ви Раббидин патай тир, гьахъ тирди чир хьун патал, ва абуру а кардихъ инанмишвал ийидайвал, ва абурун рикӀер адаз умунлу жедайвал. Ва гьакъикъатда Аллагьди инанмишвал авурбур дуьз рекье аваз тухуда. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكتت فيه نكتة بيضاء. Инсанрал акьван фитнеяр къведа, жерге-жерге тӀвалар хьиз рухванавай. Гьи рикӀи а фитнеяр кьабулайтӀа, рикӀе чӀулав нукьта жезва, леке жезва. Гьи рикӀи ам инкар авуртӀа, рикӀел лацу хал жезва. Ахпа давамни лугьузва: حتى تعود القلوب على القلبين، قلب أسود مربادا كالكوز مخجيا، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه، وقلب أبيض مثل الصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض. Гьа икӀа рикӀер кьве жуьре жезва. Гунагьар ийиз фитнеяр кьабулзавай рикӀ акьван мичӀи чӀулав жезва хьи, какванвай кутар хьиз яд кьабул тийизвай. А рикӀ акьван чӀулав хьанва хьи, хъсан кӀвалахни пис кӀвалах кьатӀузвач, гунагь кӀвалах акурла инкар ийизвач, вилик пад кьазвач, жуван нефсина, кӀвалин къене, мукьвабурин арада, халкьдин арада гунагьар физва, вилериз аквазва, гьич кьатӀунни ийизвач, гьиссни ийизвач, кьенвай рикӀ я. Акьван гунагьрик аватна таъсир хьанва хьи, Аллагь Тааладин дин, тавгьид, зикр акван хъийизмач, анжах вичин нефсина лагьайвал шегьветриз аватзава. Ва кьвед лагьай жуьре рикӀни пак, михьи, саф хьтин лацу рикӀ я. Адаз дуьньяда авай кьван фитнейри таъсир ийизвач, цавар, чилер амай кьван. Гьадис имам Муслима риваятнава. Аллагь سبحانه وتعالىдилай тӀалабзава чаз гьахьтин сагълам, саф рикӀ гун. Амин, я Рабб. Ва имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Гьар са инсандин бедендин къене са якӀун кӀус ава. Гьам сагъ хьайила, вири беден сагъ жезва. Гьам чӀур хьана азарлу хьайила, беден чӀур жезва, азарлу жезва. Ва амани рикӀ я. Ва эхирдай, Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Вичин Рабби рикӀел гъизвай, зикр ийизвайдини ва вичин Рабби рикӀел гъун тавуна зикр тийизвайди чан алайдаз, яшамиш жезвай ва кьенвай мейитдиз ухшар я. Аллагь سبحانه وتعالىдивай мадни тӀалабзава чаз чан алай сагълам рикӀ гун ва кьенвай, мейит рикӀера авай инсанрикай чун яргъал авун. آمين. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.